Халкъыбызны бурун эртделеден бери джашай келгенине шагъатлыкъ этген затларыны бири кийим тиге билгени бла кийизде кюйюзле этгени. Къуру халыдан огъунакъ эшмеле, чалыула этип, кийимле, джылтырмазча тартмала тигип, кючлюле этгенлери да бюгюннгеча джетгени хакъды. Халкъда джюрюген аты шайтан чалыуду. Бу затны билген хазна башха халкъда болмаз десек, джангыллыкъ тюлбюз. Кесигиз къарагъыз, хар бир бармагъына бир къой эсенг, эки халы тагъып, эшип барадыла сабийле. Бюгюнлюкде аллай ариу затланы кийимлеге салмагъанларыны себеби кёрмегенликден, эте билмегенликденди дерге да боллукъду. Унутулгъан затды. Россия Федерацияны эмда Къарачай-Черкесияны халкъ окъууну махтаулу устазы, Учкекенде сабий творчество аралыкъны устазы Тамбийланы Секинат халыдан быллай чалыуну гитчеликден эте келгенди. Энди аны сабийлеге юретеди. Алгъын заманладача болмай, энди талай тюрлю бояуладан боялгъан халыладан, ючден, тёртден, бешден, алай-алай тогъуз халыдан эшилген тартмаланы этедиле сабийле. Аланы къалай юретгенинден, къалай этгенлеринден хапар айтады уста къоллу Тамбийланы Секинат. Буланы тюрлю-тюрлю болады. Юч халыдан тёгерек чалыу болады. Беш халыдан джассы чалыу да, тёгерек чалыу да этерге болады. Джети халыдан джассыны юч тюрлюсюн этерге болады. Тёгерек чалыу этерге болады. Аланы барысын да Къарачайда бирер-бирер тюрлю затха джарагъандыла. Джассы чалыудан джылтырауукъчукъла да салып, окъа салып, кийимге тикгендиле. Кийиз, джыйгъыч кийиз деп болгъанды. Ма бу кийизлени да кёргюзтюрме. Алагъа джассы чалыудан оюула тикгендиле. Тюз чалыудан кийиз бёрклени къыйырларына тикгендиле, кийизлени тёгереклерине тикгендиле, кийимни къапталыны, джамчыны, быллай тюрлю-тюрлю шайтан чалыула бла джасагъандыла, омакъ этгендиле. Энди ма бу сагъатда София беш халыдан эте турады. Беш халыны юсюне да джылтырауукъчукъ да къошханды, окъачыкъ. Ма бучукъда Милана беш халыдан этеди. Эки тюрлю бети болгъан халыдан этеди да, тюрлю-тюрлю оюучукълары, сейир оюучукъла болалла. Ма буланы юч тюрлю халыдан, эки тюрлю халыдан, джети халыдан эшгендиле. Былайда юч тюрлю чалыу болгъанды. Бири тюз джассы чалыу, бири оюулу джассы чалыу, бири да ма былайда тёгерек чалыу. Муну уа юч тюрлю халыдан этгенди. Юч тюрлюсю юч тюрлю оюу болгъанды. Ма, ол ненча халыдан этилген? Бу джети халыдан этилгенди. Ингичге халыдан болгъан амалтын, ингичге болгъанды. А былайда бу беш халыдан этилген, базыкъ халыдан болгъаны ючюннге базыкъ чалыу болгъанды. Аны бла тюрлю-тюрлю базыкълыгъын тюрлендирген заманда чалыуну да базыкълыгъы башха тюрлю болады. Сабийлеге юретир ючюн базыкъ халыдан этдиреме. Базыкъ халыдан иги юренселе, ингичге халыгъа кёчелле. Ма былай ингичгеледен этерге болады. Мындан да ингичгеден да этелле. Неге керекли болгъанына кёре. Ма былай оюулу халыдан этерге да болады. Бу тесёнка, бу кеси чалыуду. Мындан да чалыу этерге болады. Ма былай базыкъ омакъ чалыу болады. Бурун джюнден да этгендиле, халы тышындан келгенди. Тигиучю халы катушкала бла келгенди. Окъа тышындан келгенди. Ала да джюрюгендиле, аладан этгендиле. Джюн халыдан джамчыны тёгерегине, кийизге этгендиле. Андан къалгъан кийимге этилген затны чилле халыдан этгендиле. Окъа халыдан этгендиле. Къарачай тиширыула уста болгъандыла. Ала не тюрлю затдан да тюрлю-тюрлю затла, тюрлю-тюрлю омакъ затла этгендиле. Бу къызым Багъатырланы Аминат ючюнчю классда келген эди бери, бу кружокга. Уллу къызла бла бирге ишлеп башлайды да, заманы алай тюшюп. Ала этгенни мен да этеме деп, Аладан артха къалмай, уллу девятый, 10-й классладан артха къалмайын этиб тургъанды. Тюнене къарагъанбыз да, былайда бу затланы, этилген затладан бу этмеген хазна къалмагъанды. Ма, шайтан чалыуну да джарашдырыб этеди. Буланы арасында бир джаш да барды. Бу... Хо, къызланы ишлегенлерин кёрюб, джаратыб, мен да бир этиб кёрейим деб олтургъанды бюгюн. Амир, джаратамыса муну, несин, сейирсинемисе муну? Джаратама, сейирсинмейме. Бурун заманлада былай этиб тургъанла да, мен да этиб кёрейим деб башлагъан эдим. Каева Малика мындан не затчыкъ этерикди? Бууун баучукъ, ма бусагъатда тюрлю-тюрлю затчыкъланы бууунларына такъгъан сабийлеге, бек сюелле да. Аны былайчыкъла этерге деб. Ма буланы барысын да этгенди Лаура Хаджиева. Джаратыб, бууун баучукъла дейле да, браслет. Аллайчыкъланы анасына 8 мартха подарок да этгенди. Секинат халы чалыудан кийизлени, кюйюзлени къыйырларына тикгенлерини сабийлеге аны кёргюзюр ючюн юлгюле да салгъанды. Ма была кийизлени юлгючюклерилле, не этерге боллугъун, къалай этерге боллугъун кёргюзюр ючюн сабийлеге чечикле этгенме. Тёгереклерине ма шайтан чалыудан тигилгенди. Тюрлю-тюрлюсюнден. Кёбюрек къара, кёбюрек акъ болгъанчыкъла, оюучукъла, бир тюрлю салсанг бармакъларынгы, бир оюу болады, башха тюрлю салсанг, башха тюрлю оюу болады. Была кийизни, джамчыны, кийиз бёркню къыйырларына тигилгендиле бурун. Бусагъатда да этелле, туристлеге деб да этелле. Бу а джыйгъыч кийизни юлгюсюдю. Ма быллай затла бла къарачайлыла юйлерин джасагъандыла. Шифоньер, шкаф болмагъан, аламалтын чюйлени юсюне ма быллай джыйгъыч кийиз такъгъанла да, аны тюбюне кийимлерин тыкъгъанла. Юсюнде оюулары ма быллай тюрлю-тюрлю шайтан чалыуладан этилген, былайда да чачакълы этилгенди. Ма бу джыйгъыч кийизни юлгючюгюдю. Тёрт-беш бармагъына да халлыланы илиндириб, аланы бирча ариу чалыб, тартма этгени алай тынч тюлдю. Тюбюнден гитче бармагъындан алыб, баш бармагъына дери джангылмай кёчюрюб баргъан адамлагъа уста къоллу деген ат керти да тыйыншлы болур деб кёзюбюзге келеди. Система дополнительного образования школдан тышында сабийлени чемерликлерин, усталыкъларын кётюрюрге, дагъыда къошакъ билим берирге, школда билимлерини юсюне къолларын юретирге, къол ишлерин этерге. Сабийле школдан сора келелле бери, школдан ингирге. Кёб затха юретебиз мында. Къуру мени бу немем бла къалмайын, башха тюрлю-тюрлю кружокларыбыз кёб барды. Кёб затха юретиледи. Мастер-класс берген эдим мен. Анга хазырлагъанма. Сабийле къараб, мында затланы кёрселе, ала да мунуча этерге деб. Не зат этериклерин, неге тырмашырыкъларын кёрюрча, билирча деб, ма алай кёргюзтеме. Ала да къарайла, этелле, этгенлерине выставкалагъа да иебиз, тюрлю-тюрлю, районный да, республиканский да, международный да, российский, тюрлю-тюрлю конкурслагъа да баралла, выставкалагъа баралла. Кёб грамота да келеди бизге аладан. Кёрюрсюз, столгъа тизгенбиз. Алай бла сора ол этген затчыкъларын кеслерине алыб кетелле. Озгъан джыл шахарны усталары «Город мастеров» деген бютеу республикан кёрмючде Тамбийланы Секинат сыйлы саугъагъа ие болгъанды. Мени сартын, аны хар бир иши да мындан да уллу саугъагъа тыйыншлы эди. Бюгюн былайда ачылгъан кёрмючге салыннган экспонатла талай кере конкурсладан ётгенлерине сёз джокъду. Керти да, бюгюн усталаны къол ишлери бек ариудула. Аланы арасында адамны джашауун кёргюзген суратладан башлаб, юй-турмуш кереклеге дери бардыла. Кёрмючге бютеу республиканы районларындан келечилерини экспонатлары салыннганды. Устала кеслерини ишлерин кёргюзедиле. Ма былайда Ногъай районундан келгенле буруннгу сауут-сабаны этгенди. Абаза, Черкес районладан да кийимлери, ат джерлери, юй-турмуш кереклери, Аны кибик кёп затла бардыла. Къарачай, Гитче Къарачай, Къобан, Джёгетей районларыны суратчылары, усталары да келтиргендиле ишлерин сурат кёрюнюшге. Аланы бири Тамбийланы Секинат, Учкекенде сабий творчество юйню тамадасы, устазы да келтирген къол ишлерин бери. Бек сейир, аламат суратла этилгендиле инджиледен. Къалай этесиз, неден этесиз муну? Аланы тюрлю-тюрлю затладан этебиз. Энди кийизни, шайтан чалыуну халылары болад. Окъаны бусагъатда, Аллахха шукур, ариу окъа халыла тюкенде сатып алыргъа болад, аладан тигебиз. Быланы да ма тюз халыладан, макраме деп техника. Бу сабийлени къолчукъларын бирдагъы джарашдыра юретеди. Муну этген заманда иги, бир къауум сабийле иги сёлешалмагъанла. Муну бла кюрешселе, сёлешгенде ариу сёлешип къойгъан случайларыбыз да болгъанды. Андан сора ма инджиледен ариу затчыкъла. Быланы этеме да мен, сора сабийле мынга къарап, ала да былай этерге излеп этелле. Бир къауумлары менден да ариу этелле. Ма бу конспектде кёп тюрлю зат салынып турады. Ма быланы ма бусагъатда, бюгюннгю джашауда хайырланыргъа боллукъмуду? Боллукъду. Бюгюн, бусагъатда къарачай кийим, адамла къарачай кийимге бек эс бёлюп тебирегендиле. Кёлеклени, къарачай кёлек, халы тюймелери бла, халы илгеклери бла джаш адамла бек сюелле киерге. Анга ма бу шайтан чалыуларыбыз, тюймелерибиз алагъа джарайдыла. Кёбюсюне тойгъа-оюмгъа къарачай чепкендиле, киерге сюелле къарачай къызла. Алагъа ол чепкенни джасар ючюннге шайтан чалыу керек болады. Бусагъатда зат кёпдю тюкенледе, тесма, баш, тюрлю-тюрлю затла. Окъа бёркчюкле, зат да болады да. Алай болгъанлыкъгъа, ол буруннгу затны излеп, буруннгу затны сюйюп, аны къайтарыргъа излегенле кёпдюле. Аны амалтын къарачай чепкенни, чепкени, къапталы, бёркю, аллай затлагъа ма была джарагъан этелле. Быланы тикген этелле, была джасагъан этелле аланы. Гитче сабийчикле артыкъ да бек исси кёзюуде къарт аммалары, аналары зат, ма базаргъа барып, кийиз бёркчюкле зат аладыла. Ала ариу болса, бек къууанадыла. Сизде да болдула аллай затла? Ма бир немечиклерибиз бардыла, биз кийиз бла кюреширге бизни немебиз болмайды, условиябыз. Анга исси суу керек, сууукъ суу керек, аш, аллай зат. Ну, юйде хазыр этип келгенибизни, ма бу шайтан чалыучукъланы тёгерегине тигебиз, этебиз. Ма былай модельчикле бла, модельчикле, юлгючюкле. Быладан джумушакъ, ма бу джумушакъчыкъны, уллуракъчыкъ болса, сабийге тенг болурчачыкъ болса, аны сабийге кийдирирге боллукъду. Керти джюнден этилген зат иссини да, сууукъну да, джелни, джангурну да тыйгъан этеди. Бусагъатдагъыла затча болмайын. Муну уа къатычыкъ этгенле да, неме, бу киерге джарарыкъ да болмаз. Бу гинджиге. Секинат, былай къарайма да, ма бу тартмала, сёз ючюн, джумушакъ тартмала была, ариу тартмала, омакъ тартмала. Быланы этген, мени сагъышым, къыйынды деп кёлюме алай келеди. Быланы былай этген, къошуп, баш этип, бери къара, была барысы да чалыуладанмы этиледиле? Ма этиле башлап тургъаныды. Ма бу тёрткюл къангачыкъланы ичи бла ётдюрюлюп халы. Аланы ары бла бери бургъан заманда ала халыны тартмагъа кёчюрелле, сокъгъан этелле. Ма былай ичинде немеси бар. Чоллагъы. Бизни чоллакъ орнуна къангачыкъдан этгенме. Ма муну ичи бла, ары бла бери барып, ма муну бургъан заманда бу башха позициягъа чыгъады да, муну да ортасы бла ийсенг, сокъулгъан тартма болады. Ма былай хар тюрлю халыдан салсакъ, башха тюрлю оюула, ма тюрлю-тюрлю оюула этерге болады. Быладан белбау этерге болады. Бурун заманда тартма деп, кийимге керек болгъан бу белбау орнуна. Бусагъатда къызчыкъла ма немечиклерин, браслетчикле этелле, белбаучукъла этелле, чукъну эте башлап, джаратмай къойгъанбыз. Мангылайларына, чачларын тыяргъа да болады. Хо, чач баугъа салыргъа да болады. Ма аллай тюрлю-тюрлю затчыкъла этебиз. Сакинат, ма былай къарайма да, кабинетигизде энтда кюйюз сокъгъан, къайдам, кийиз, башха затланы сокъгъан немечикле кёреме, былай, юлгючюкле. Не затла этесиз, андан да бир хапар айт. Бардыла, биз да кёп зат этебиз. Ма кюйюз, гобелен деп, аллай, безворсовый ковёр. Ма былай рамкачыкълагъа тагъып, ийне бла, буруннгу дуппукъ ийнечиклерибиз барды. Быланы этерге иш этип, быллай алгъанбыз. Ала бла халыланы, тюрлю-тюрлю халыланы сууруп ийнеге, былай ишлеген этелле къызла. Эм бир къауум адамла, кёп сабийле кёп заманда ашыралла, акъырын да этелле, ну, дженгил этгенле да кёп болады. Ма бир беш-алты урокга муну нёгерин, быллай бирине беш-алты урокга этип чыкъгъанды Мадина деп къызчыкъ. Муну да, муну бир тюгел урок чакълы бир болмагъан этгенди ма былайын. Сабийле джерге тюшселе, къайдам, аякълары сууукъ болмасын деп. Буланы, хо, бусагъатда компьютерде ишлеген заманда аякъларыны тюбюне салалла. Диваннга салыргъа джастыкъчыкъла да этелле. Олтурургъа да этелле, тюрлю-тюрлю затчыкъла. Къабыргъагъа тагъаргъа, алай, омакълыкъгъа суратла этип салалла. Минги Тауну суратын салып, ма муну нёгери ма бу рамкада этген эди. Минги Тауну салып, къарлары бла булутланы ичине салып, аллай сурат этген. Джаратып джюрюйдюле. Кёп сабий джюрюйдю. Къызчыкъла да джюрюйле, уагъыракъ класслада джашчыкъла да джюрюйле. Тамбийланы Сакинат бютеу джашауун сабийлени юретиуге, алагъа билим бере ашырып барады. Артыкъ да бек ма быллай сабийлени чыгъармачылыкъгъа юретгенини багъасы бек уллуду. Аны магъанасы да уллуду. Не ючюн десенг, адамны къарамына ариулукъ салгъан, юсюне кийген кийими джарашханы, миллетибизни атына сый-махтау келтирген себеплик берген кийимди. Ма быллай тартма, къол иш, къумач сокъгъан къол уста къызларыбыз бла миллетибиз махтаннганды. Аны аты да мийик дараджагъа чыкъгъанды. Алагъа шагъатлыкъ этген затланы юсюнден айтады Сакинат. Кеси къолу бла инджиледен боюн сынджырла этип, сабийлеге алай этерге да юретеди. Сакинат, ма былай къарайма да, кабинетигизде кёп тюрлю зат барды. Сабийлени кеслерини фахмуларын ачыкъларча, быллай затланы этерге сиз къалай болушасыз? Не зат джарайды? Сабийле кеслери тырмашалла. Къарап, ма былай этип салсам мен, къарайла да, мен ма муну джаратама деген затларын. Мен да алагъа, мени программам бар, 4 джыллыкъ программа. Кесим салгъанма, мында да, республикада да утверждённыйди, авторская программа, аны бла ишлейме. Бу инджиден этилген затла? Была инджиден, ма была ташчыкъладан, аллай затчыкъладан этилгендиле. Андан сора, не айтайым, ма терекчикле, мындан терен затланы, мындан омакъ затланы да этелле сабийле, бир да устадыла, чемерликлери бир да уллу сабийлени. Юретип барсанг, юретгенинги алып баралла. Ма муну къарачай тюймени этерге деп, кёргюзтюрге, юлгючюк деп этгендиле. Буланы уа инджиледен белбаучукъла. Сабийле былай кеслерине башха тюрлю болурча деп, белбаучукъла этелле. Сакинат сабийлеге искусствону уллу, кенг джолунда биринчи атламларын этерге юретеди. Аланы джашаулары аллына барылгъанча, фахмулу сабийле кеслерине джол ачарыкъла. Сабийле ма былай биринчи келселе, къолчукълары бла халыны, ийнени тутаргъа бир къауумчукъланы усталыкълары джетмейди. Бир кесекчик бизде джюрюп, бир затчыкъла этерге юренип башласала, тюрленнген этелле. Халилери тюрленеди, усталыкълары тюрленеди. Джазгъаныны даже почерклери иги болады. Мында бармакъчыкъларын ишлетселе. Аны юсюне ол ариулукъну ангылагъан этелле. Ариулукъну ангыласа сабий, тёгерегинде ариу затланы зыраф этмезге излейди. Бара тургъанлайына бир хансчыкъны, бир гоккачыкъны аягъы бла басып къоягъан болады. Аны ариулукъчугъун кёрсе, ариу затын ангыласа, ол аны аягъы бла басарыкъ тюлдю да, былай бир джанчыгъы бла ётерикди. Анга джарайды. Бармакъчыкъларыны усталыгъы сабийлени башха затха тырмашыргъа да болушхан этеди. Алимле, билимли адамла айтханнга кёре, сабийни бармакъларын ишлетсенг, ол мыйысы да ишлейди, дейди. Даже математиканы ангыларгъа да болушады бармакъланы ишлегени, деп, алай айталла. Сора къуру бизники бла къалмайын, ма бу макраме, бу эртделеден келген затды, бу да башхалада болгъан. Кюйюз сокъгъан, алып къалгъан тюрлю-тюрлю затланы этген, ол башха миллетледе да болгъанды. Эртде заманладан келген затладыла. Аланы билселе, сабийлени кругозорлары да болады. Макрамени юсюнден хапар айтсам мен, ол тюйюмчеклени атлары бар тюрлю-тюрлю. Бир къауумунда капуцин деп, зат деп, хар бирини историясы бар. Къайдан чыкъгъаны, аты неге аталгъаны, аланы билселе, эслерине алсала, сора памятьларына да къошулгъан этеди. Секинатны юйдегиси да аны усталыгъы бла барады. Къызы Адиляны Фарида бу сабий аралыкъда ишлейди. Эки сабийчиги да Секинатны дерслерине джюрюйдюле. Гитчеликден бизни халкъыбызны буруннгу къол ишлерине юренедиле. Ардыкъ да бек бу ишни бек джаратхан 11-чи классны сохтасы Ёзденланы Софияды. Секинат Исмаиловнагъа джюрюгенли бери быллай затла этерге юреннгенме. Молодёжь кийимлерин омакъ этерге кюрешедиле да, и быллай немеге кеслерини къолларындан этген зат почётха киргенди. Бек кёп танышым, бек кёп нёгерим быллайладан кеслерини кёлеклерин, чепкенлерин омакъ этип киедиле. Тюмечикле да этиледиле быллайла, боюнлукъла, браслетле. Устазыма да бек уллу сау бол дейме, быллай иги затха юретгенине. Секинат Исмаиловнагъа джюрюгенли бери ма быллай омакъ затчыкъла этебиз, шайтан чалыу. Сюйген адамларыбызгъа на подарок бир да ариу болады, омакъ. Бек джаратадыла, юйде да хвалить этедиле, джаратып, сюйюп, быллай затчыкълагъа джюрюгенибизге махтап. Аллах айтса, энтда школну бошагъынчы джюрюп турлукъбуз. Секинат Исмаиловнагъа да бек уллу сау болугъуз, что былай юретип тургъанына, бир да иги адамды. Аллах кёп саулукъ берсин. Учкекенде сабий творчество аралыкъны тамадасыны заместители, кёп джылланы сабийлеге терен билим бериуде ишлеп келген Боташланы Рамазан да Секинатны этген ишини уллу магъанасы болгъанын чертди. Секинат Исмаиловнаны мен 30 джылдан артыкъ таныйма. Сабийлени эртдеден келген Къарачайда къол бла ишлеген затланы, кёп затланы, унутулуп баргъан затланы бери къайтарып, сабийлеге юретип кюрешеди. Къуру аны юсю бла къалмайын, ол бисер зат деп барла, аллай затладан да бек кёп иги затла юретеди. Сабийле бек сюйюп келеле. Районда не тюрлю мероприятие болса, выставка болса, особенно ма бу джаны бла Секинат Исмаиловна къурап, бардырып, бек республикада Секинат Исмаиловнаны билмеген бир адам болмаз, особенно дополнительное образование. Аны тышы бла федеральный уровеньде затда да бек кёп иги орунла алып тургъанды. Эм уллу магъанасы, ма биягъында да айтдым, сабийлени ол миллетибизни эски, эртдеден келген ма бу къол ишле, баягъыдан, даже кюйюз этген болсун, ма чалыу дейле, аллай затланы да барын да унутулуп барала. Секинат Исмаиловначала кёп болсала, унутуллукъ тюлдюле. Ол себепден ма башха учительлеге, педагоглагъа юретгенлей турады. Бек сау бол дейле бары да. Аллах узакъ ёмюрню, къууанч бла, насып бла джашатсын. Россия Федерацияда халкъ окъууну эмда Къарачай-Черкесияны махтаулу къызы, парламентни окъуу министерствосуну махтау грамоталарына тыйыншлы болгъан, кёп тюрлю халкъла арасы кёрмючлени лауреаты Тамбийланы Исмайылны къызы Секинат Къарачайны тарихин сакълагъан, джакълагъан ишни тас этмей, джаш адамлагъа юретгенини уллу магъанасы барды. Биз аны юсюнден хапарыбызны бошай, саулукъ, эсенлик теджейбиз.